Wal amalul ladzi la yajidu sahibuhu hudura fihi yanbaghi lahu alla yai'asa min qabulihi, fa inna dzalika ilallahi ta'ala. Faqad yaqbalu minal amal ma lam yadrik samaratah ajilan min wujdani hudurin au halawatin au ghairi dzalik. Wal amalul ladzi la yajidu sahibuhu huduran fihi yanbaghi lahu alla yai'asa min qabulih, fa inna dzalika ilallahi ta'ala adalah, fa inna dzalika ilallah. Faqad yaqbalu minal amal ma lam yadrik samaratahu ajilan min wujdani hudurin au halawatin au ghairi dzalika. Amalan dan ibadah nyang talakukan nyang hana pernah jirasa lé po peugöt ibadat nyan. Ibadat ka na, tapi hana tateumé peurasaan teuh, peue atra hana teurasa hudur fihi. Hana item rapi até teuh, ibadat na tapi lagèe meuglah ngon tuboh. Tapaksa taseumbahyang na, dumpeue na, tapi hana teurasa geutanyoe lah terikat dan mamèh ngon tatamong nyan. Nyan meunyoe lagèe nyan rupa neunyatakan lé Teungku, ujong-ujong jih ka neunyatakan pakri, bèk putôh asa gata nyan. Amalan nyang lagèe nyan rupa tapeugöt, nyang lé geutanyoe hana tateumé lom bak barang nyan seucara hadir até, yanbaghi lahu alla yai'asa. Pakri sikap ureueng nyang abid, ataupun geutanyoe nyang ibadat, alla yai'asa, bèk kira-kira putôh asa daripada kabulnya ibadat. Ka keuh meunyoe lagèe nyoe, ka keuh gèt bèk lé, putôh asa teuntang hana harapan lé nyoe. Nyang peurtama, bèk na harapan apakah sampai ngon akhé lagèe nyoe geutanyoe, bisa jadi nan beurikot, bisa jadi kira-kira ukeue teubalek. Karena rasa beu-o, rasa meukarat itu dia semuanya sifat punya akhir. Kadang-kadang uroe nyoe terakhir beu-o, mungkin singoh dan lusa ka teuka beungoh, ka hana beu-o. Kadang-kadang uroe nyoe rasa hana mungkin rasa meukarat. Pada dua ateueh itu kira-kira jih akan han troh. Cuma bak geutanyoe bèk tapulang bulat-bulat. Nyang sagai buet nangku. Artinya uroe nyoe gasien hana teuntèe, singoh pih gasien cit. Tapi untuk hana teuntèe singoh gasien, bèk uroe nyoe hana buet gasien sampai singoh pih bèk na buet. Ha, nyan hati nyoe. Uroe nyoe gasien, buet hana lom na nangku. Singoh mita buet, soe teupeue meurumpok buet ka gasien. Ha, nyoe meunan cit, uroe nyoe gohlom mangat, gohlom mangat. Boh dak singoh ka lagèe nyoe mantong, cit. Usahakan beukira-kira bitem glah até, sapa tahu usaha nyoe akan teudapat, maka penghasilan hudur tu akan turun. Ha, jadi meunyoe meunan bak geutanyoe pakri, tausahakan barang nyang gohlom meurumpok untuk atoran mamèh dan meurumpok pahala itu hak geutanyoe. Andai kata setiap kali tausahakan dan setiap saat talakukan, tapi han cit meurumpok, bèk tacok keusimpulan ka keuh bèk keudeh lé. Nyan meunyoe ka tacok keusimpulan bèk itu keuh teumasok tai'as. Pakon keu jeuet bèk meunan lé geutanyoe tapeugah keusimpulan kareuna nyoe hana lé mungken geutanyoe ka hana teurimong, fa inna dzalika ilallah ta'ala. Kareuna barang nyan meudum ka teupulang taseurahkan keupada Allah deungon atoran, faqad yaqbalu minal amal, bisa-bisa Allah menerima daripada amalan, tetapi ma lam yadrik samaratahu, hana iteumé, hana iteupeue hasilnya amalan jih secara ajila. Han meuteumé deuh nyang bahwa kontan ka teuteumé. Pane kira-kira jih samarah nyan ajilan, di antara hasil nyang secara nyata kontan, yaitu min wujdani hudurin, até mikat. Tamong lam ibadat hadir até lagèe-lagèe kon teuteungoh teupaksa. Au halawah, atau rasa mamèh, atau ghairi dzalik. Makna rasa halawah, yaitu kira-kira jih andai kata gohlom talakukan rasa gohlom puas. Gohlom tapeubuet, gohlom rasa, gohlom seunang, itu sudah merasa halawah. Artinya, bila watèe seumayang ka troh, tapi gohlom tapeubuet, gohlom tapeubuet, gohlom tapeubuet, merasa gohlom teunang perasaan teuh. Hana mangat taéh laju watèe ka malam, seulama gohlom talakukan salat Isya. Itu pakon keu hana mangat, karena ka teurasa di geutanyoe halawah, ka teurasa mamèh. Demikian pula teungoh teujadi keusibukan-keusibukan talakukan dalam keugiatan, namun keugiatan nyan umpama hana teupiôh di awai watèe, tapi até mantong teuikat. Kiban makna teuikat? Gohlom puas karena eunteuk teuka-eunteuk lakukan salat. Sehingga lé geutanyoe gohlom puas teuh kareuna teulat tateumé seumayang Isya, tatakot eunteuk kira-kira han meuteumé. Tanda nyang bahwa geutanyoe teutap akan na rasa halawah, rasa keupeuntingan dan rasa kira-kira mudah deungon talakukan ibadat tersebut. Na meucéh hudur até dan halawah, au ghairi dzalik. Demikianlah hal-hal yang laén, umpama, yang menyangkut seiring dengan melakukan ibadat. Walau lam yakun illa qasad taqarrub bihi wa suqutihi an nadrihi, wa illa walau lam yakun illa qasdat taqarrub bih wa suqutih an nadrih. Dan sangkira memang hana jalan laén keu geutanyoe kiban tapeugét cit. Hana jalan laén, hana jalan laén nyang kira-kira untuk meurumpok hudur até atau halawah, maka dengan sendiri jih nyang na mungkin bakri, hanya dengan qasad taqarrub dengan ibadat nyan, dan kemudian gugurnya sidroe ureuëng daripada pandangannya adalah Allah Taala. Yang penting lôn peubuet sebagai mendekatkan diri lôn ngon Allah. Dan yang kedua, supaya kira-kira hana lé neutuntut, hana lé neutanyong lé Tuhan. Nyan habéh ubit Teungku. Kon nyoe program pokok, makna program pokok asai geupeubuet mungken hana geutanyong lé Teungku. Mana peubuet hana geutanyong lé asai ka na lam kawan teutajak na sifeuet gotong royong umum Teungku. Bék meunan Teungku. Pakri cit tatamong lé geutanyoe, nyang penting kira-kira jih singoh lé Tuhan neutanyong, neutanyong bak lôn pun hana lé. Han tanyong lé, ka jeuet. Mana nyang menyangkut dengan suqut an nadrih, makna suqut Teungku kon iem jih ngon keuh sakata. Nyoe sakat Teungku. Artinya, hana keu lé Tuhan, pajan hana kaseumayang. Hana neukheun Tuhan pajan hana kabuet buet nyoe Teungku. Ha, tausahakan ét bék pakon han bék neutanyong lé lé Tuhan. Tentu baru neutanyong hana neutanyong lé lé Allah Taala pakon hana, ka terpenuhi syarat, ka terpenuhi rukon. Syarat ngon rukon ka peunoh, bak geutanyoe hana neutanyong lé lé Tuhan pajan hana geupeubuet. Meunyoe pih balek tanyong, geutanyoe tanyong Teungku. Rukon ya Allah ka peunoh, syarat ka peunoh, toh hasé lôn Teungku. Paléng-paléng geutanyoe tanyong balek. Neujaweueb lé Tuhan. Memang ét sekadar sah ibadat gata ka lheueh. Teuma keuntungan jih karena tameunyampue bacut, tatanyong ilée bak ureuëng nyang gata tuju keudeh Teungku. Peumaji jih geutanyoe rasa nyan ikheun lé gob peuma meunan. Nyan tajak tanyong ilée meurumpok pahala gata bak ureuëng nyang tatuju lé gata. Bak soe lam até nyang ikheun lé gob Teungku. Nyan jak lakée bak ureuëng nyan mantong Teungku. Ha, jadi meunyoe meunan, nyoe adalah kunci untuk di geutanyoe beubék neutanyong lé lé Tuhan dan keunan beuna jalan nyang sang-sang toh atra lôn untuk singoh Teungku. Ha, maka di dalam hal nyoe geukheun teuk adalah ria dan hana ikhlas itu hana menghasilkan pahala. Pakon hana meuhasil pahala? Karena adalah ibadat nyoe kon keupada ureuëng nyang yue. Meunyoe keupada ureuëng nyang yue, teuntée adalah ék geubayeue engkoh. Meunyoe kon keupada ureuëng yue, han ék bayeue Teungku. Meunyoe meunan, jak lakée bak ureuëng nyang gata niet Teungku. Ha, nyoe keuh nyang puih Teungku. Nyang puih taböh nyang gata nyoe lagée geutuléh dikon. Timoh sagoe nyoe tabeuet, timoh sagoe jih. Timoh nyoe tabeuet lagée jih Teungku. Itulah ria, ria lagée peunyakét aleueng. Tiep kali tabeuet timoh lom Teungku. Takheun meunoe lôn kheun, nyang ideungoe lé ureuëng ramé lôn. Nyoe keuh bak ureuëng nyoe pih talakée deungon Teungku. Nyoe na jamaah 100 likot takheun meunoe tabaca nyang ikheun tari bacut ujong ayat nyoe baca. Nyan bak ureuëng nyan pih talakée deungon. Kheun Tuhan, padit na ureuëng nyang ka deungoe ureuëng jih 100 nyan heuet keuh, ideh lakée bak lôn Teungku. Ya. Mantong teukeudi sidroe ngon sidroe kan nyan cit Teungku. Sidroe ngon di likot Teungku. Sidroe ngon nyoe Teungku tapeuleumah bak jih nyan ikheun. Bak jih pih lakée Teungku. Nah. Maka kon yue lé Tuhan, karena niet droe keuh nyak iteupeue lé jih, nyak ibayeue jih, nyak ikheun lé jih. Ha, jadi meunyoe nan, nyan, lam sagoe nyan kira-kira jih, maka lé geutanyoe hana geukheun geutanyoe gohlom sukut, nyan ka glah teuh. Hana geutanyoe lé pajit hana keuseumayang. Ha, adapun adalah hasil nyang nyoe lakukan, lagée tabicara tanyoe, hana peue talakée bak Allah Taala, karena nyang dalam batin takeureujakan kon karena Allah Taala Teungku. Meunyoe meunan, waqad taqaddam tanbih ala hadzal ma'na inda qaulihi, "La amala arja lil qulub." Makna lagée nyoe neunyatakan lé Teungku hasil daripada la tai'as min qabuli amalin ilah. Lagée nyan neupeugét penjelasan di dalam syarah, nyoe adalah salah satu daripada makna nyang kana di likot, "La amala arja lil qulub." Hana saboh macam teuk ibadat nyang paleng dekat, nyang paleng jroh, nyang paleng harab bagi até, yaitu kira-kira jih terkecuali ikhlas. Kalau demikian, apabila geutanyoe gohlom meuteumé, maka sama dengan jih gohlom teuntée menunjukkan adalah hasil nyan gohlom na bak Allah. Ibarat nyang na dalam tulisan di likot lam matan saboh makna, saboh macam ibarat, hasil nyang na dalam matan nyoe juga itu saboh macam ibarat. Berarti antara ibarat matan ngon ibarat matan adalah neupeusaho lé Teungku untuk leubeh memudahkan dan leubeh kira-kira nicis dalam taboh makna matan keu matan.